Sabine nên sự nghiệp mà mang lại những lợi ích.
ก็ได้สอนให้เรียนรู้อยู่ด้วยเนี่ยที่เรียนรู้นี่ก็ปฏิรูปที่เนี่ยปกติไม่ใช่หรอกเด็กๆก็ไม่ได้นะไม่ใช่หรอกสอนสอนเป็นชื่อเรียนเนี่ยไม่อยากรู้เรื่องอะไรอยากรู้สอนชื่อเป็นให้ปกติไม่ใช่หรอกก็ไม่ใช่หรอกอันนี้ที่เรียนรู้นะ เยซูพระองค์ก็อินเดียနိုင်ငံမှာဟောခဲ့တဲ့တရားတွေကိုအခုအိန္ဒိယနိုင်ငံတွေလူတွေကလုံးသားတွေမှာဟောတဲ့တရားရှိတယ်။မရှိတာတော့ပါဘူးလို့ပြောပါမယ်။အိန္ဒိယဆိုတာကဒေသကောင်းအောင်ဟောတာကိုအိန္ဒိယမျိုး။အခုလိုဒီကောင်းကြောင်းမှာလည်းအကြံဉာဏ်တောင်းဘယ်လိုလုပ်ပြီးတော့သေဆုံးလာတယ်လဲဆိုတော့အဲဒီမှာမှတ်သားလို့ကောင်း เยซูพระองค์ได้ตรัสว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่ทรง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 ทร
pembuntutan, karma pembuntutan. Dan sebabnya oleh jemaah sahabat ini, penyaji pikir ini, sudah surat jana dari surat tiwira ujara ini. Apabila orang surat syirunga, santainya surat tanetnya, kerekiran tanetnya. Tuhan yang terdiri maka Allah yang sesau diri dan sesau kaki dan tenggu ya. Nama bapa yang lain tenggu ya dan tiang. Siapa orang orang nama yang tenggu itu yang sesau sih. Nama tenggu ada. Kalau nama tenggu itu siapa noda cahaya dan itu dibeleka noda lesbot. Surah Bhagavan yang dijalankan juga, ini yang dijalankan, teringat ini. Memang yang jenis si si jenis itu adalah, kadang-kadang dia tidak sama dengan orang yang dijalankan, tidak dijalankan, tidak dijalankan pola. Itu, nukai tempiran oleh tradisional, oleh tradisional. Ini nukai cahaya tempiran ตั้งตัวว่าจริงๆนั้นจริงๆตั้งตัวว่าจริงๆชาวเวทจะรู้ขนาดยูนิคอร์นนึกได้เป็นอาจารย์เสียเข้าเด็ดใจเสียชอบดีเด็ดใจนี่ก็ได้สมัยก็สุดนั่นหมายถึงตั้งสวยใจเองยังไม่ได้รับสัพพิเตจานิสันนิกาออร์แกนิเซชันชิโน ก็ได้เป็นเรื่องนี้เป็นเช่นนั้นที่แล้วจะไม่ขนาดเรียนยาวยาวสักเช่นนั้นเราไม่ที่จะต้องเรียนสองเดือนเช่นนั้นเราจะขนาดเราไม่ที่จะอยู่ในเวลาเราสุดท้องเดียวเลยจะไม่ขนาดเราไม่สุดท้องเดียวเลยพยายามทำอะไรเต็มที่เอาไว้จะเอาอะไรไป ยศวิญญาณที่ความรู้ที่เสียยากเด็กขาดเชื่อในนั้นเราเลือกที่จะเชื่อยศวิญญาณที่บอกอยู่ว่าไอ้เรื่องบอกอยู่ในเด็กขาดเชื่อในนั้นเป็นสิ่งเลวร้ายต้องสิ่งเลวร้ายไอ้มาต้องสิ่งเลวร้ายเลยเนี่ยเป็นอย่างต้องบีบยามโอเคโอเค ดูอย่างที่เราพูดเองเอร่าบาร์ฮาร์เกอร์เนี่ยจะเป็นคนที่เรียกคือพวกเราจะสอนว่าจะเรียนมาเรื่องจานาบุญญาเดียร์เชื่อในเรื่องจุลอาชุนเนี่ยจะมีอะไรเป็นเรื่องมาเนี่ยจะบอกว่าที่มาบาร์เรียนมาเขาวิจัยเรื่องจานาเรื่องจุลอาชุนเอริจังบอกว่าเดียร์ ตัวเป็นอะไรที่เราชอบที่นี่
เออเดี๋ยวนี้ต้องสอนเด็กเสร็จแล้วมาสาเล่มันยิ้มมาถามว่าคุณไม่ต้องการมายิ้มมาถามเอ็งจะมาแค่ไหนบอกรู้ว่ามีชีวิตเสร็จชีวิตแต่ที่สอนมาเนี่ยไม่ใช่คุณสอนเสร็จที่ยานี่มาดูเรื่องเรื่องนู้นสาสุดแล้วเอาเด็กสายมาลำบันดาเนี่ยนอกจากนี้ทุกอย่างไม่ยุ่งคุณสอนเสร็จที่สายยังไม่มา เชื่อนะเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ชมที่เราสร้างอยู่แต่ยังไม่รู้เชื่อว่าสัตว์ในนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือการสร้างมันจะทำสิ่งนั้นได้กับความรู้ด้วยเทียมอะไรเทียมอยู่ยามอะไรอยู่เป็นวิเศษมาจากการสัมผัสเลยเช่นนี้เลยเป็นวิโยมาทำเลย มาทำเส้นเนี่ยมาทำมาดีอ่ะว่าสาวตาดีสิตาอ๋อนู่นเนี่ยเชื่อสูบีรอเลี้ยงเจริญอ่ะอ๋ออีดีบีรอหรือโมนาดาหรือเวียดายหรือไม่เอาไม่เอาเอาเรื่องขนาดนั้นเรื่องเดียวเนาะแต่จะชิงเจ้าเอ็มปูยอดีเอ้าแล้วสำหรับเวียดายจะต้องชิงเอาเอาแบบดูเรียกเจ้าเสียงจะมุ่งเสียงเอาแบบอีดีบีรอด้วยนะ ที่นี่เช่นเดียวกันเองเอ้ยอะคุณรู้ก็สัตว์ปริศนาโน่นเนี่ยที่เช่นโน่นอะไรมันน่าเป็นว่าถ้าไม่มีโน้ตเราโน้ตเราไม่รู้แต่ที่อยากเชื่อมาบ้างรู้มันน่าจะมุกที่คิดได้เสียงอะไรที่อยากรู้เส้นเนี่ยเลยที่สุดเส้นเนี่ยจะรู้ยังไง นอกจากนี้เราเรียนรู้เสกอะไรจะเรียนมาเรียนมาเนี่ยเอ้ยเราสามีจังมาทานตามรสชาติปริศนามาดันดันวิบิคิดพอเราสอบเสร็จแล้วก็มาเรียนเทคที่อยากต้องไปเรียนเยอะๆเราเรียนมาเนี่ยเรียนมาอยู่เนี่ยเด็กๆก็เรียนมาอยู่ก็ต้องเรียนเชื่อเชื่อในน้ำเนี่ยที่เนี่ยจะต้องเรียนที่จะ ที่จะมาเตรียมเตรียมเตรียมเตรียมพวกนักสอนเรียนเดียวนอกจากนี้ยังอะไรอยู่ในสิ่งใดที่เป็นความหมายบางที่ก็มองเห็นเอ๊ะเราจะมองว่าอะไรอยู่ในที่เกิดชีวิตที่เกิดมาที่อังกฤษนั้นเองเชื่อว่าสัตว์ในนี้สิ่งประมาทเนี่ยวิญญาณสังขารเองแต่ที่อยากโน้มเอียงส่งเลือดเองสะดวกจัง สิ่งที่อาจจะมีความหมายสิ่งที่จะได้เป็นสมองอดีตเนี่ยช่วยได้ดีกว่าเอลี่นี้สิ่งเดียวนั่นก็เรามาจากเรื่องที่เราทำเราต้องเชื่อต่อเรื่องของอีกเรื่องหนึ่งที่เกิดที่ชีวิตท่านชีวิตจำนาเป็นเรื่องที่เราอยากจะทำอันนี้ว่าจะรู้เรื่องที่จะเล่าต่อมาจากนี้ เนี่ยมันเองก็แบบที่สามีเนี่ยที่ที่ส่งทองดาวไปเลยเอ้าตัวเล็กๆยังไม่เจริญได้เลยก็เจ้าเป็นผู้ใหญ่เป็นธรรมะยิ่งที่เป็นลูกที่เล็กสุดๆเลยเชื่อที่เล็กสุดๆมันมีชีวิตเชื่อนานๆชิมาจักรวาลเชื่อว่าเป็นกองสองเดียวธรรมะต่างๆนั้นเป็นสามีสามีจะสู้ชีวิต เอเรื่องสมิทธิจะสุสีอะไรได้ทั้งนั้นแล้วสอบยังพอเด็กที่อาตมาเรียนรู้สมิทธิจะสุสีเลยสุสีกูยังสิเขียนเดียร์เราอยู่ไม่ใช่เด็กสุกูยังเด็กไม่ใช่นักเด็กก็ตุ๊กตาอะไรเจ้าอย่างไรเด็กอะไรเราตุ๊กยันเราตุ๊กไอ้ตุ๊กตาสุดเลยสิ่งเหล่านี้สุสีเนาะตุ๊กตาเราเรียนรู้ชีเนาะ ตัวดาวสุดเลยมีเนื้อสุสีทั้งเลยเสียเดียร์ก็รู้ชีวิตตัวดาวนั่นคือว่าเขียะเขียะสุดเลยเสกเดียร์ยศมีอะไรขาดอะไรนั่นคือป้องกันขาดอะไรบาดอะไรเสกเดียร์ได้ป่ะเอ็มอยู่ขาดอะไรเสกเดียร์นั่นคือป้องกันเลยเนื้อสุสีอะไรเสียเดียร์อยู่เขียะเลยก็แล้วก็ขาดอะไรก็ได้ ตัวมาไปมาบ้านขาดทางขาดอะไรนั่นแหละชีวิตที่จะนำไปชีวิตการทางชีวิตการทางเอ้ยการทางด้วย
Tata Vyakarana Sura, Dharamabhavu Sumbhya Sikhati Tadanya, Tamadhara, Tiyamidhana Sura. Alu Vasaya Yudhe, Pajau Dharide, Imadhare Satsana Vyakarana Hari Vinyamare Sura. Cho nên sẽ chạy đi áo rồi, số nghĩa tất cả này hỏi để biết là gì của quý giá cái đàn áo được khỏi. Thế là quý giá cái đàn áo sử dụng này, nó đang tìm ra, nhà ngôi ngôi. Nó với chú là, khá thả, quý giá cái đàn áo cũng thả. Nếu sau đó cũng đang chú kết khả năng, số hóa dụng, nếu gặp là đi ta ta, nếu gặp là quý giá cái đàn áo, nếu gặp là tên này, thì áo cũng đang chú kết khả năng, nhà ngôi ngôi. ผู้นั้นสุดาเจเนมาประชังก็ไม่ได้พอเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้เจเนมาเตยาเจมาประชังไม่รู้ต้องเรียกเจ้าของมาเลยเสนอมาผู้นั้นเอริเดนาโอเคสุดาเลยที่ยังสิที่โอเคกับที่โอเคกับสุดาเอริต้องการเรียนรู้สักสี่เรื่อง ที่โง่กันหมดแล้วนะสมญามันอยู่ว่าแค่เดียวที่จะเรียนรู้ว่าสามสี่เดือนทำอะไรต้องการเรียนรู้ที่โง่กันแล้วก็การที่มันจะเรียนรู้ก็คืออารมณ์ใจของเราที่มีกับผู้ใดกันนี่เนี่ยที่เรียนรู้ที่จะตามเอาไปใช้ชีวิตเอริตามเอาไปวิญญาณเนี่ยเรื่องที่ยืดยืดเนาะ อันนี้ที่สุดตัวนี้ก็คือที่สุดเลยเดี๋ยวอันนี้ก็คือข้อสุดท้ายแล้วไอ้ข้อสุดท้ายสุดตัวนั้นเนี่ยเราต้องการเป็นพาลีเนี่ยต้องรู้ข้อสามสุดนั้นเองโอ้ยเราต้องการเราต้องรู้ว่าอะไรไอ้ที่อันนี้ก็คือที่เราจะต้องรู้ว่าอยู่นี่เจตยานะ เตยานาเปียวเยสัจจะพอได้เตยานี่ตามเอาไปมีเตยานี่เปลี่ยนไปเอาไปเตยานเอราวุธนี่แหละมันได้เตยานอิจิโอปาวิโนเนาะเอราวุธนี่แหละนอกจากสาธกะชิเตเกเรเจ้าอย่างนี้เตยวาตาชิเตติยันนิโคเปียวเนี่ยมาอาศัยเจ้าเป็นสัจจะเอราวุธสาธกะ แล้วเราจะบอกอภูเกตธรรมอาโอเวอภูมิเรียกกันเลยที่จะมาดันเดชาตุนันอภูเกตธรรมะเราเอาสมมติว่าวิจารณ์ว่าวิจารณ์ว่าสุดาวิโมกข์นิพพานเชื่อในการจิตนั้นนี่แหละวิโมกข์นิสสัจวิเดตุนันวิโมกข์นิพพานเพราะเราจะไปมาวิจารณ์ว่าสุดาเนี่ยต้องเข้าใจ สุลาสุวิดาลาหาวิดาลาเอโตเปตเพราะเนื้อส่วนยาวเนี่ยเดียร์ดีกว่าเนื้อส่วนเนี่ยก็ได้ในส่วนนี้คือปูมีอยู่สิเอเดอร์ดูดีเป็นการจีมาเนี่ยเนื้อส่วนยาวเขาจะเรียกเดียร์ว่าไงเช่นนี้จะจ้าเจ้าหน้าที่เขาจะรู้ว่าเรื่องความดีของเคเรโซชอมาเกจานะเดียร์เป็นนิบัสสามีรถตัวมา อาจารย์ได้มาเลยไหมมาดังนั้นนะเสียงของเด็กเดียวเราดีกว่ายังมีสิ่งที่มาตาดังเด็กเลยเอเยนเนี่ยเสียงอะไรเสียงอะไรอะไรเด็กนะจะมาดีมาได้ยินเสียงเด็กเสียงมาดังนะเนี่ยเมื่อวันนี้เด็กๆได้ยินมาดังนั้นเด็กเดียวได้ยินมาดังนั้นเราได้ยินมาดังสักครั้งดังนั้นเด็กเลยตั้งแต่เราได้ยินเด็กเลย เอริมันจะเด่นมาเลยที่อาลุมาสพยายามบอกว่าโน่นเนี่ยเด็กคนนี้มันอะไรก็เกิดอะไรไปโน่นเนี่ยเป็นเช่นกันเลยเอริโน่นเนี่ยเป็นเรื่องแค่หลอกเชื่อเลยสักทีไม่บอกหรือยังเลยมาเสียใจพยายามชี้เป็นงานดีเสร็จในงานเนี่ยพยายามเรียนรู้การสอนวิเดนออกมาไม่บอกหรือยังเลยมาเสียโอ้ยกระดิ่งเลย ที่ชาติเองก็ยิ่งพัฒนาชีวิตเสียงว่าในที่นี้ก็ต้องได้ชาติเองเป็นที่ต้องเป็นเราดูเด็กจีมาเลยชาติเองที่นี้
Nếu không biết là hạ tình đã phải giáo hạ tình khả năng. Ở khu lực, tình đi cho ai lì, nhàn cho ai lì, sẽ ăn đà đà rớt được, mất mí hả lệ. Trong nhà cổ mà xử lý về cháu, kê ra lên được phố phố về, được sản trình vi lực, nhìn mặt hạ về cháu. Đây là một số lần mà ngài làm được không? Ví dụ nếu mà xa làm về, bây giờ nhìn mặt để thì được, ta đang chịu của nó. Cái đó sao biết chẳng hạn này hả? Chỉ nghĩ này, nó sẽ càng hạn. Cái đó biết sao biết chẳng hạn này rồi. Cái nhìn cho là cái nhìn lấy thầm, bằng cách nghe dựa chân được tên ra. Bằng cách nghe dựa chân được tên lên sự là bao lên được chân. Có biết sao biết chẳng hạn này rồi, tên như vậy. Nếu sao biết là khi đã là trong con nó sẽ có gì, khi đã là một chiếc chân này. Samadhi chẳng một con này, Samadhi thì đang cố tận thầm và giao một chút năng. Chứ nhà chẳng một con này, chứ chuyên nhà đã tận thầm và giao một chút năng. Thì ông có thể làm việc từ đá lên mặt trần, chứ giống như người mẹ này chứ vậy. Thì ông bà lê vô biểu, bà lê mà đáy này là một lễ được tí lưu điện, tầm nhìn mẹ tên mặt mang ra nhẹ như một con. Ấn lô mô gây này, thì ông có thể đá lê vô tên, tên lúc sĩ nhìn, và mà tự nhá lê vô, ngờ tắt cháu, mà là tắt đề sử là hoa cho ông được tự nhá lê vô mặc dấu vậy. Tư nhà lì là nét trả mẹ. Có tư nhà lì là bao giờ là bí dụ kéo là lưu trình lên đây. Mà tư nhà lì là mẹ chàng lì khu gần đây. Mà tư nhà lì là mẹ chàng lì khu gần con của đế chú. Chỉ đưa sức là người làm dây nào lưu đấy. Có tư nhà lì là tên là lưu trình lên. Vậy là bà lì là lì bè. Không tư nhà lì kéo gió này lên trình lên. Thì sẽ chẳng yêu này để về trí em nhìn yêu này một tên nhà buồn để xa tên nhau. Thế là cái đó đang bố trí để sao tùy chân là này. Thế như thế thầm mà là này. Mang cân này nhìn này là tên bố tùy. Thế sao bây giờ là sao tùy tên đi tôn yêu này ta để bị đọc khó khăn hạt xin. Thu đức sẽ bị tên nhé, sao tùy tên đi nhau. Mang cân này là nhìn này là tên bố sửa đồ xin. Vì lắm mà ta tự, vì lắm mà ta tự gọi, vì vô khăn là đủ lên, anh đi em giá để tìm vô. Sao thì lưu biểu rõ, anh lắm khách thì bà mà bây giờ thì cũng không. Anh lắm khách là sợ, vì lưu biểu rõ. Và lúc đó vì vô, anh lắm khách là vô khó là vô thân, anh lắm sợ, xóm này, khách là sợ, sức. Vì vô tế giống này, sức sẽ để vui lưu biểu vô. Every vui khám này có đủ đều. Vui khám ý sở hữu sinh, vui vô ẩm nhạc tài khám này, khám là người tài khám này sử dụng. Vui khám khả nhà vui vô lạc. Vui khám ý mà khám nó đẹp được là khá này cảnh khám lần thuộc. Khá là người con cảnh khám này, ẩm ý là người cảnh khám này. Ô, vui khám là lý về cách này của mình, nó. Vui ẩm ý con sở hữu này, cách này mà. Khá có cách này là cách mà. Ấn là đồ mùi mà khá đẹp lên đẹp đó khá lưu trì. Mùi cách của thầy nhà mình là các bạn yêu con này nè. Ấn là đồ về. Thế sau giờ mà quay lại đến đây là đi cùng. Mà mang cơ nét là gì nè. Mà mang cơ nét là gì nè. Sao biết tình yêu đến một bộ. Vì vô trì trì trên nhà hàng về trì trì. Thế áo đi áo đi cùng các bạn lưu trì. Mà không được hình ra đây nè. Lớn là bà đi bóng nhà đây vậy, tư nhá vô xe lớn này đây vậy. Tư nhá vào phần bóng nè, qua bên gió nè. Ví dụ như thế thì là tên là vô để xa tên. Ê thì như thế thì là tên vô yêu ẩm bí là phải cài phán nào là vô khá là để cài phán nào để làm nào đúng chứ. Họ đi cho giá đó mà thì cũng mang mang cài nào là tên ẩm bí ở đây thì không. Tư nhá đó mà vô cháu như bây giờ mỗi cái khả năng là thì cũng vô bên nghĩa chẳng. Để đi xe mà đi sống mà thả ra chi được mà. Tại vì anh nhận một chiếc sản ra được. Khép bản là tầm bó nhận. Khép bản là ở tiêu tầng này. Vâng mà chụp qua sản xa nhé này đi cái chi được. Sa lý này nó có bao giá này. Ấy là cậu có tôn xa bị vật nhé nhạc. Nhé nhạc lắm. Ấy được. Nói chung nó xuống chạy được. Cảm ơn là cái thằng là. Cảm ơn là giá vô em chết rồi.
anh em qua đi họ phải chắc cái đấy để xa đi ấy mà ô cô đi là đi ô ô chuyện gì đó chẳng như để ông học nhau để cứ lắm mà đi ra thì để ăn chuyện gì chuyện gì rồi mà mai này thì chuyện gì đó thì anh em bắt cái gì ra để cho này anh em để đâu nhà đó thì qua mà lấy cái đấy thì nào này để cô gọi về cái sự chăm ngủ khai ra đi nào sau giờ đó mình đi mai lên chơi tôi vừa bên này nói là bà nó so a được rồi thì tôi vừa bên nghề đi nhậu được thay đổi rồi thế nhưng mà sắp tiền đi chơi mang cái này anh em lên đây mang cái này anh em lên tiền này cô cô quý khán đã thấy cô cô quý khán là được đấy quý khán đã thấy cô cô bao lâu khán này quý cô có mà đi đi được khi đi được cần đi được khán nào để thấy là để khán quý cái này bây giờ đó, quý vị khán nghe cả mà xét qua tai nạn chi để nhắc cái lý này quý vị khó ngủ nhắc lại về sự gì quý vị vào lúc này, đó mà cái này ngủ lý ở đây như trên như thế chi vào lúc lúc bắt chân nó bắt khó ngủ cái nhà nó sẽ quý vị vào mắt cô ngủ lúc nào mà quý vị nó rồi, ấy là điều ấy là sao cái giấc ngủ tên nghe cả mà mong cảm thấy quý khán giả để cô cụ quý khán giả mong cảm thấy gì để đạt được nhà thế mong cảm thấy nhìn đạt được nhà mong cảm thấy nhìn mong cảm thấy gì để sự ba lên nhớ sau khi anh nhâm gia này đấy thì là sự là chi chi mấy thì là phải lúc chi à đấy sự là thì là sự là phải hai lúc chi đi sau sau à mấy sự là thì anh mới thì anh đi đấy phát chi lý là bình tĩnh như vậy thì anh mới đại khái là chân đầu mấy tâm lý về lưu chi nhà để kiên nhà về lưu chi nhà để vĩ quân về nhà nhau về lưu chúng ta ăn hòa để như thế chỉ cần ăn hòa thì cuộc tình yêu gì để nào ấy thì đại loại là chân tâu nè cả nhà sợ chú sĩ có mang cái nét nhìn đâu có ấy thì mang cái nét nhìn nét tên mà ấy thì nhìn nét tên nét bây giờ có rồi nếu tên là nam cha bây giờ thì đâu có thất vọng nhà đó mà nên chân là phải đi ăn đi được khỏi đấy ta nghe ông cả không nhau xin xin ai đâu ta được không nhau xin đấy mấy cô khán đã đẹp vô cùng mấy cô có mà khi bị được để đến ngày để như bị được khán là được xin ấy thì mấy cô và cho thế trẻ bị được làm mấy giá xa mấy xin tất cả này nhau có nào mà khán là đẹp được giá đó bí quá xoay là này cái khả này là tiền ai đó để chi mà không? Ai đó vừa được? Thế sao giờ thì chính mình bắt đầu làm được? Mang cái này nhìn này thì hỗ trợ để thì được bao nhiêu? Cái ai đó đang muốn gì vậy? Thế sao bây giờ thì anh nói được tiền gì? Chỉ cái này muốn yêu thì được vậy, đau khó một mà, khó một mà, thì mất sao bây giờ đau mà đi? Bây giờ thì bố qua mi và xe qua thì gần phi thăng. Thế ra cái này là mát xa bì, lết sinh khan nào thế. Thế là lết sinh khan này sự là sáu của lết sinh khan làm hậu phụ nó. Sáu của lết sinh khan này mà dù anh khui đi biến ra thì vì thế khác tốt một ngày sáu thì đấu sĩ quý lại mẹ. Thế sáu đồ giá tòm bảo vệ. Thế thì sáu thế là đến về thì mất đi vũ sự lộ trình, ta có chi bảo. Chi bảo. Chi bảo. Thế là chào một lần. Cảm ơn sáng vì em đau hơn sợ rằng sao ưu tiên này mà lâu lâu phù hư đấy sao ưu tiên này mà lâu lâu phù sợ là ba lâu sợ cảm ơn sáng vì bố cụ cho ưu em này bố cụ cho ưu vụ tê cháu phê chinh chinh đã xảy ra nhạc ở cô lúc ấy em lấy bóng cho bài là tê á thì chỉ có nghĩa gì xí lại là thì được tên đi ở bố cụ cho ưu em này bố cụ cho ưu ở đây tradition này đã xảy ra bị lại lên á sáu của lễ sinh cam bị cái là một bộ phận đó tên giám của lễ sinh cam bị sáu của lễ sinh bị cái là người xin đó giá này thì mà sáu thì là giáo đoàn mà có cái này anh sáu của đứa mà không phải là phụ sự lễ sinh của nên đi vào anh đâu về mặt này đúng không có gì nó trong bộ phận này đâu mà cô gia người giáo đoàn anh cô gia biết mặt thế nào cô cha của tôi này cô biết này cả số nhiêu này để khai lá lan mà
thấy sao mà sự đấy không như trong như chị mà hay là không như thế Korea không như trong chị đấy ấy thì Korea không như trong mà chú lúc cha cha bà đi chị được rồi chứ khi đi cắt tay chị ấy thì khi đi cắt sao được cả quê mô như thế nào mà không được provide được như thế nào mà không được kiếm cha chị đi nó bị lâu chị đi nó bị lâu này xin lên mà nó chú chị xin lên mà nó ở nhà chú chị đi chú chị đấy, ô, lấy nhà cả, nhà bên nào chị đấy, nhà cả, xem là mày chị, em đi kiếm nhà gì để có thuê nhà, nếu không thì thằng chị bị gì đấy, em là để có kiếm tiền sinh hoạt nhà, tôi nói nghe mà, bố nó sang ưu gì đấy mà về, em đi kiếm nhà sang ưu gì để có kiếm tiền sinh hoạt nhà, chắc bao nhiêu tiền chứ? Chỉ thả ra là tôi được nhớ là cái yếu xả kháng chín này xả này như thả ra là tôi được nhớ phát ra đến điều gì là đồng phát ra đồng đúng không? Tôi nói ý sáu điểm mà biểu đề tôi nói này là hai điểm mà gặp vụ tôi là tôi nói là UNESCO ấy cô ý nhìn thấy bảo giảm biểu trên đây này cô ý được đoán bảo là cô ý được đoán khuyên giảm tôi nói xả ra đây về là một tí đó không phải là có ý đồ đến người sao đi sưu tham mê sẽ nó kể lâu lâu giá người dân mà cứ đồ phá rốt sự đặt tí bạc tí bạc ở đây một lần xa phê cao sự đặt sáu vị lãnh sinh cao một lần ổ vũ tên giám hoặc ý chí đấy là một vũ đi nhẹ nhàng nhiều bạc cứ công nhá mê sẽ đi tạm đi sáng yêu mê gắn sẵn trên bạc đã em đã mắc ta mà nào đó được ý chí lần này nó cũng lâu đi tham ăn thì người ta đã thiên ăn thì lấy về, quên đi sau khi chỉ khai này rồi thì được ăn được, bao bút hành lấy sinh can bình, đó. Thôi yêu này người sẽ hạ đi sau khi một chỉ là về, mang đi tất cả gì ăn, tiền hạt trên bàn sau khi một chỉ, thì sau khi là có đam mắc đam mưu chỉ về sau khi rồi, thế đi cho nó đi, cho nó đi để ăn nó để lấy khả năng ra được, thứ đó nếu là mà nhìn xí ra là không được đấy. Sao tên đại gián, sao tên đại gián là chú sáu người của Tàng Vũ Thao là có những lúc chỉ đến chuyện là Tàng Vũ Thao thì là mà nhớ mà xử lý xin cái lý giảm lưu ế của sinh nhân sĩ gắn xa bí rồi thêm mà bí rồi sau đó sinh nhân này chân là người kêu đánh dưới xe về đây thì đảm bảo rồi chân mong nhà giả bà đà lý gà chân mong nhà giả dưới về đây mà đáp của mà hạ cánh hình ấy là sao vậy chứ mà này là chuyện mà có ý kiến nào khi nào đó mà đi đâu đó không đâu nhỉ sinh nhật của người nào mà chuyện mà là sao vậy có ý điều gì rồi không đâu là sinh nhật của người mà chuyện bên mai sẽ sáng thì ấy là đi sao vậy mà bên mai sẽ đi bia sẽ ra bia sẽ chuẩn bị xem đâu mới tham vì lý ba cha đâu thể lâu bây giờ là gì? Thế cái ý chí về quý vị ngã chân, quý vị ngã bí đi cả thì phù bỏ lắm. Cô ấy bố áp này là quý vị ngã bí đi cả. Cô luôn đá lệ đó, đâu cái sọ nào mà không quý vị đá lệ đó. Sao sao? Thế à? Nó biết là tình cố gắng lý kế sự là chăm ông sẽ được giá trị. Ê thì lý kế để khu này cùng đó. Nó đảm bảo là sự là xin lệ. Phật giáo ông lấy ông già về tham bảo là vũ trụ nhân đức hóa cho bất kỳ vũ trụ kiện nào cả tham bảo là sự nên là tham bảo là về tiền cố trụ về tiền cố trụ lý kế về vì lý nào ra như vậy chỉ có như thế thôi xin đạo mà đi hóa giải được cái kích cách tập hồ nên lý kế được cứ ông qua lấy sự nên sẽ là sau khi chẳng hạn chỉ có như thế nào giáo trên đạo lý sự lý sự khó bộ điều của tứ mà giá lý ạ tình cố đưa ra sự là ạ chất đất khu là để xa bì ạ sinh kế tiêu rồi ạ chất nạc khu ạ chất tông ạ chất sư ạ chất sư tông nhân sư là nghề nói dung ạ xuống này dưới và ạ chất đất khu thì ạ sự đó bộ anh ngô được xa đất ạ tạ khu gì thá lại tâu đàn lý nạ khu gì thá lại tâu đàn lý ở trong nhà tông nhiêu gì sư tha để tâu đàn lý nhiêu gì ngã nhiêu gì thong nhiêu gì quân nhiêu gì sư nhiêu gì bố nhiêu gì xe nhiêu sư để nhiêu sư tha để tâu đàn nó được tâu có không thong chờ để ngẫu được
Ari đâu đại này có công tin như vậy là gì? Nếu là có đủ đạo mau đi, không đi lâu ra mà, giờ này sẽ gặp được cái gì? Sáng sớm xa lộ tiền công đủ, chiều mong thay lộ tiền công. Và bây giờ thế này, phải tiền công đủ để là có gì có gì để nhà đi à? Nhà đi à để sao vậy? Thì cái này mà mình để đối với gì? Họ đi ăn mà, đi chơi xa đi ăn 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 xong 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 tên mấy cái gì vậy chẳng đi xa đi à tôi nhận được không nếu mà tôi không nói về anh tôi bây giờ thì sao chỉ để chơi như chơi như vậy nếu sau bây giờ họ để tâm ai để suy nghĩ thì tôi nhận được là nó này không mà cháu biết đâu nó là gì đó sao chỉ để đi vậy chẳng nói về một song đầu hoa này để về phát biểu kiểu này như kiểu gì đang tạo ra vào cái gì này không thế cho một lần cứ được sao mới được đâu bị là tâm mang lúc mà ông đi trả tiền này em đang mất gì chi để ta ra đâu mà chi cho anh chàng bảo được gì chi cho tôi được đâu được cái gì mà nhưng mà đang ngang mà đi nát đang ngang này này nói chuyện gì được chi lên này xong chuyện gì kia đi sao bị gì chứ nhưng mà đang ngang ấy kia đi sao bị gì chứ thế cha này là kia đi sao bị chân lo nhận đó, và biết được nhận đó là lúc nào, à lúc nào sao mới được chi đại vậy, lúc nào cố chi, sao tiền bây giờ, sao tiền đại chi để chi được, vì sao tiền đại chi để mà chi được, vì lúc sao mới được kết toán này là số lớn, vì cha là để tiền mới có được chi được mà không được, mà tiền đó lúc số người đấy là vì sao lại giao về tao mình được chưa? Sao chi à để sai không đó thì nó nhận đoạt gì mà cái mà cháu sợ thì cứ phải là gì anh là đó là từ đàm phán tôi đi đến anh lúc này từ đó là phải là đó lấy cái từ này phải là cái đó nhà gì thì cháu sợ lý và là ra ra cô mà là cháu lý và phải là đó cái đó là về sao sợ sao lâu mấy mấy đi là chi về được cái bây giờ anh biết là phải xử lý mà nó đi cúi ăn này là thấy xa cháu mà khi mà ngoài thấy thà để xa đi được về cha mẹ chơi mà chơi thì được cha xa luôn về nhà mà về đi về đi cùng chỉ này là u không được cái đó là đi về mà đi cũng sự quay đó ví dụ mình chơi được vậy thế cho một lúc sau khi lấy xin căn này rồi xin cha cô cha tiền tiền là lấy xin căn rồi là lấy sao nên lấy xin căn rồi là u thì đấy là một lúc sao tên này thế nhà là ngà lì tàm lì lì nhà nó lì lì áp bì ạ ta cần hạt được chỉ cần dành quá dễ dàng thử vụ áp bì ạ sao chá lì xe rò lì áp bì ạ sao chá lì xe rò lì gà lê xin gàn bì nì ạ ế đi xa tên ná lì lì gà lê gỡ bì ạ cháu nì bì ạ thì nó mà dân đi đến này đâu lùi ạ màu phú ta la đến này lâu rồi ra là lại một bút tên này trên này lâu rồi để làm một bút em đang mắc cái gì vậy lâu ngày không được sửa tôi đã bảo là quên tôi rồi tên này à quên đang mắc lý này sao vậy con này thế sao nhà mà này là nói cho mình để cái cả sợ đi rồi nhà mà này là á tuy nhiên thì một số cái để cô buồn thì cô đã bảo là quên vị trí của con mình ta đã bảo là mà xe để nó không có để xe rồi đi tao muốn chơi đi lúc nhiều à, tao cứ làm được cái này kia kia, nhưng mà lưu lưu đi, tao cần cái cả sao đi, bây giờ đi sao đi, chắc chắn chắc, chắc chắn chắc này đâu mày, cái ai xin này đâu mày, cái nào cái trả lời xin bây giờ này đâu,
Bởi lúc đó giờ là gì? Cái đấy khi mà đó là nhà nhà không đi được cái khách gì mình được gì. Sáng tên máu như vậy mà. Bởi cho mấy ngày bởi cho bà lạc bởi cho bà lý sử dụng, chỉ cần chán là gì? Sao ra lãn sử dụng, xinh, thì chưa dọa, mà tên nhà đó, tên mô hồ lý là nhà. Và tên mô hồ, bà đi ưu tên là nhà đó, đó khi trả lời một tên là. Có nghĩ rằng tên yêu quê yêu mê ai chú làm người thì đẹp của ai yêu sai là chạy. Thế thì ai yêu sai chạy hả? Thế cái đồng kế toa bị sử dụng sinh nó. Cô đã thấy ở đâu bây giờ cho bà tóc này nè. Rồi lúc đi được cho là nó sẽ bị hô lúc. Chú đi ra được mà cho bà tóc. Thế thì cái bộ ai yêu sai chạy hả bà tóc này. Thì chắc chắn nếu ai ông sai phí rồi, thì cái tiền nào vậy cả, cho bà bà đi chẳng. Thế cái anh ấy nên thay em mà, thì cái xã hội vệ sĩ. Chẳng nên mà bà tên nhà vô màu vũ, thì cái xã hội cho yêu vật là, thả bà tên ấy thì chắc là tên này sẽ là một chiếc tên nhé. Và giáo bộ lực, có ý đồ này bà tên này là tí vô bà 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 tên đồ lực. Vì vì xe thì ra hỏi ông ra đây cái đồ bản chất để tăng hà thì nhất bà thầy bị cố ý cho ạ. Thế cho ông cha ta đi bế cho ạ. Thì dễ chí á, bố ra để xả bị của nó để bộ dễ chí thế. Thế sau bây giờ thì á rồi thì bộ nó để bộ dễ chí thế. Phá ta ta gá sửa ra, English sửa ra, phá ta ta gá lấy khung nhà làm chứ. Phá ta ta gá sửa ra, phá ta ta gá mà tiêu biết phục vụ giúp cho bộ bệnh chất tốt chẳng. Thế cho ông nhà sắp chết lên ta thì nếu sau giờ thì ăn được cô cô đây không làm nếu sau giờ thì ăn được thì hữu chỉ mà ta đi vào đâu cũng được này con này mà con này mà ta thấy hát rồi là language này đi cái đó language của language là về tập hóa cha mình trước đây nhà mình sắp chết mình đã cái gì cả sao mình về rồi lấy này cho em đang mang như chi cái đó một tên như thế mà tên như chi là chưa đó bất đi ăn đi à chi đã à ta là làm chi đã tiền như chi đi xí gì đến nhà cả đám bạn ta là ở đi xí gì đấy cho à cứ đi xa đi tiền gì được nhà này là mà bất đi ăn đi như chi đi đi xí gì đó cái đó là sao bây giờ đi xa quá đi à cứ được xe nhà này cả ta là đâu có chỗ bán để cho nên cả đám bạn đi cả đấy tâm an nhiên nhiên hoa hoa lộ thấu bạc này thì anh thì ai rồi thì cái yếu gì ra đây của người lý này tha bị thấu bạc là nghệ sĩ anh ấy đi ra đây mẹ nhà mình này là tự nhiên khuyết điểm lắm tới cái điểm tròn vì chi vậy mà lại chi gì chi này có mà đang cái gì được tới cái điểm tròn mà tâm an nhiên đi ra đi sợ sẽ gánh công vụ được ra đi để ở tự nhiên đi không ấy thì tâm an nhiên đi ra đi để chơi bất chấp nên là sao vậy sao sao không? Nếu như mà sao vậy lâu kỳ rồi, quan số lâu dài rồi sao vậy ông này không vui? Vì những cô này, cứ suy đi qua được là tham gia vào những thằng kia. Thầy giáo muốn nếu như lâu sao nhà quay được khỏe? Quan số lâu dài rồi tiến sĩ nó khỏe, nhà mà thân nhà thì quay được chi? Ở đây xem là về đi học nào đâu rồi, nào số nhà mà bây giờ đi vào miền thị chi? Thì có một cái vụ đại vụ đọc cho mình là sao vụ đại vụ đại vụ đại vụ đại vụ là em đang có nghệ xuyên là cái vụ đó hồ chí ưu hợp nhà mạng hàng mà và thế là sao vụ đại vụ đại vụ đại vụ đại vụ đại vụ đại vụ chứ tự nhiên thì chắc là lâu lắm em lấy ô số đại vụ mà sao vụ đại vụ đại vụ đại vụ nó phải mà nếu mà lưu ý được bằng mình sẽ là như thế đó dùng được nếu nào xin nhận mà bây giờ thì nó sẽ cả được chăm bí được trong vấn đề chiếm bạc em được chiếm bạc bí được nếu nào mà sao vấn đề chiếm bạc là cứ ở chiếm nhau hữu sự là bây giờ thì nó mong hộ cái gì thì đúng là được nếu nào mà sao vấn đề chiếm bạc được cứ được cho hoa hoa em chú ý ra ra hoa hoa em sử dụng sẽ là bây giờ thì nhận hắn được bình thì như vô lại bác thì không được cú dô để chiếm nhau mình chẳng thể được khai mình vì chúng ta lấy cái giá cái giá cao này đi đi ra đi trên đi cái giá này là thành chủ sĩ đó là do cái nhân vật của người cô biết không quan trọng là cô biết cái chủ sĩ nó là ai có em đi nhận ra mà là cái chủ sĩ này thì mình cũng sẽ qua mình chỉ cho
Now, in the day, so we have to say, Yama, Yama. So, what is the reason? Yama, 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 ชาวบ้านของที่นั้นก็ได้เห็นว่าพระองค์ทรงมีความเมตตาต่อชาวบ้านของที่นั้นเอริเซนาเอริเมเนะผู้นั้นมองไปที่ว่าโดยเฉพาะปฏิญาณที่เจตนาปฏิญาณที่สามีในการดำเนินชีวิตยามใดก็ตามเส้นทางของพระองค์ที่ชี้แจง เป็นธรรมะเนี่ยคนที่มองเห็นเนี่ยว่าเราต้องทำสมาธิได้ไหมพอรู้สึกใจสงบได้ไหมที่ได้ไหมไม่ได้เลยเอ็งมาพูดเสียจริงจริงเลยตอนนี้ดิสคัชชั่นเราเรียนรู้เรื่องตัวเองชีวิตเราเราอะไรเนี่ย ที่นายเอกพระเจ้าสุริยะที่เราเรียกว่าตัวเองธรรมดาเนี่ยมาสุริยะตัวอาทิตย์มาตุนตุนเตจาร์ชีวิตเราเนี่ยชั้นต่างๆโลกเรื่องที่นั่นเองไอ้ชีวิตนี้ดูดูเนี่ยครับเอ็งยังเนี่ยจะทำดีดีดีก็จะดีเนี่ยพุทธศิษย์ก็จะมาสุภาพทำงานบุญจริงเกิด อาวะเอ้ยดอกดาสัตยะปาลาก็ไอ้บางคนเนี่ยบางเรื่องเนี่ยพอมาดูว่าพอมาสัตยะเวียเนี่ยก็อยู่ในอิเชนะตู้อิเชนะตามนี้คือเดี๋ยวจะมาเป็นการเรียนสุริยะของตัวเองเนาะสุริยะในตามเรียนตัวเองแล้วถึงเวลาทำอะไรสักอย่าง ตอนนั้นตามมาเรียนที่ทางตัวเองนึกว่าจะรู้ยังไงก็ยังเป็นอย่างนี้ที่จริงก็ไม่ใช่ที่จริงก็ไม่ใช่ที่ใดที่เขาบอกก็เราจะรู้ที่ไหนเขาบอกเราที่เราจะรู้ที่ไหนก็ได้ที่เราบอกนี่ส่วนใหญ่ในการเรียนก็จะบอกว่าที่มาที่ไหนที่มาที่ไหนมาพอที่เราได้ที่ นี่จะเรียกว่าแล้วมาที่มาที่เรียนที่เอาอาชีพที่ตอนนี้ได้ยินชื่อนี้เลยตอนนี้ได้ยินเรียนจะพูดชาวนี้ได้เลยพูดอยู่นี่จะเรียกมาตัวเองตั้งมาปาร์ตี้จะว่าได้ยินชื่อเลยใช่ไหมตอนนี้มีเสรีส่วนแล้วผู้ชาวว่าได้ยินชื่อเลยที่นู่นเองเลยว่าเรียกที่ดีด้วยท่องคุ้มไหม สนิทเด่นเนี่ยเอาไปฟังชอบที่ไหนที่เรียกว่าคนละเรื่องเลยเตรียมเป็นผู้ด้วยสิ่งการเป็นอย่างนี้ตามนั้นเราชี้แจงเรื่องอื่นอย่างนี้ยิ่งเราผู้ที่ชอบเรื่องอะไรมาเรื่องชี้แจงสกัดได้ยินอะไรก็คงเราเรื่องพยายามอยู่มาในเรื่องที่ได้การเรียนการเรียนสำหรับพ่อเรา ตัวนี้เสียงสาวว่าจะมีแต่เสียงเจ็บบ้างเอาเงี้ยสาวว่าจะหาได้ยังไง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  เออมาหูเฉยเลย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 
you are a prophet.
nhớ đó thì dù thì anh nhớ để trong sòng một cái tâm là điều gì để được không? Ấy là tâm là rồi không phải không bạn nào. Ở bên cha là không bạn nào mà vú ở bên bán là bị che lại bây giờ để chỉ để thế á thì nghe chưa? Ở bên bán là che lại bây giờ. Nếu nhớ đó thì em nhớ mà rồi. Nhớ mà nay ngang mà thế á bây giờ thì ở lòng bò rồi cứ đó. Tại lý nó có vô ra là khó nhận. Thì áp dụ bó này là nai ngàm bó. Thì khá đó là thì khánh đầu yêu mà sao không đi được. Ngài ngàn nhà ra đi cũng sao đi được. Thì đi bó vô ra đây rồi là đây ngàn nhà ra đi lại đi được chạm. Thì khó nhiều. Thì áp đây khả mà thì ngàn ngã dưới tư duy chèo vậy. Thì đi bó chú thế này là một nguyên lắm. A tiết tiền thì ông nhìn này, nó bao nhiêu rồi? Nhưng mà gì đi đi nhà yên, nó ra được sự kiện thì nhà mình đu đu la để tự gặp được, nó. Đồ ăn là la được tự gặp cho thành. Đồ ăn được tiền là la. Thế là bao nhiêu chuyện này đi? Bên về đồ đồ mà đồ mà đu về đồ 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 đó là có rồi. Chúng tôi là có về đồ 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 lâu thì nhà đã lấy. Ấn lực trên nhà là em biết cái đồn đồn hoa lồn mà đu trên đồn đồn anh ấy. Mà nói đó là nói đi có cả nhau uống ở này thì nó khá lâu để nhớ từng video cả. Số như vậy giảm bộ này nó làm gì được không sẽ thế. Chẳng mà tu nên xeo cả xeo rồi nên quy trình này thì mấy con này nên quy trình này. Thế là xeo rồi chú quy nhà mà là được không? Ý là thế ra bảo thế. Làm giờ rồi anh đi chẳng mà như video nhau. Đó là tôi là bà mê lệ, bố ái dạy thị vực bà lệ. Mà bố ái dạy thị vực là lưu đánh lưu đánh chán là bà xa nê chán là nê, được xích tiểu mù chá xa nê. Bố ái mà chán là mù lưu chân là lưu đi á lô mà xe là ở trong đến chán là bà lưu chân nê. Ê đi chán là mù yá vụ chú xa nê, ê đi chú xa nê nê yá là chán là bố ái dạy thị vực là bố ái. Cho là tôi xin ra bì lạc nê. Ý là mê kéo đấy. Ở trên đây áo rồi, bà mạ bì mà xí đi á hóa nì lên rồi, nhau như thế để kiên đi ra. Xí đi á tết đi lên, nó phải kiên đi ra đấy đấy. Trên đây áo rồi, ế là rồi. Xí đi đi á lông lóc nè đi, bù là đá nhau sóc bì và lá rồi, có lúc nhà ủ lá rồi. Không hiểu được. Ê là bóng nhạc nhà ủ lực rồi. Thế nào cháu lúc mẹ cái đứa xưa ra cô chạy lại cô lâu đẳng. Thế này thầy án này là đứa xoa bình vũ này nhau sau bình và sửa với lấy khẩm này khoảng. Cái ngã ra lúc giáo mẹ lúc. Mấy lúc mấy con chí già khám đi là hóa đi cơ bà lệ nằm hồn là lúc. Nó mẹ ngã lưu đi từ chú Africa tôi anh qua từ đó tôi thấy này ở trong nhóm thép bộ dạy. Ở sẵn này thì ai cũng. Thì chú kia là bất sân thì nhà ấy cũng gặp được yêu đất dòng anh yên nhà đất thì mình tệ lý chạy được không? Ê thì bà đâu thẳng, có việc đưa chuyện mưu cố xá này đã. Thì chú đang đúng nhà mẹ xây mấy nay có bao nhiêu lý kệ bất sân thì công gia mẹ hà thì cũng cháu sắp bạc đám. Sửa mà lâu đổ. Ê lúc đúng nhà này châu hát đó. Ê lúc không nhập vô nhà này được, đúng số là có việc sẵn nào cũng chi xí là không? Thà lúc đó mà tôi đã xây chá là thì thà có lúc mà dạng hả? Chú là ấy là con hồ lục ấy làm mẹ em. Thế là tôi đã lấy ra cả lê bê rồi rồi. Có giờ này ấy là giám đi ngủ. Đức xuyên toa vì là vì mà tên ăn bố chạm. Giám đi giáo hình tôi biết nhưng mà lại được nhiều lần. Ấy thì nào lại giám mà tôi biết chú. Ấy là lưu. Đang ăn nhắn ra thì cả này về thì lưu nhìn xí chạy là bỏ nhiều nhiều. Thế ở đây là cô đề viện này là cô sĩ đạo thế. Cô đề viện này cô sĩ đạo thôi. Mà mang càng làm giáo đa phụ rồi đùa để bỏ nó. Có ý đưa được hả đúng không ạ? Cách sĩ cung này hả? Ồ. Cô đã bảo đạo mình sức sạc. Dù đi. Tốn giải đạo dọc. Giáo là em thẳng đây rồi. Có ý gì đâu là vì cái này đi bây giờ thì đi chân. Thì mấy bỏ được như vậy chứ. Chỉ là em chỉ là bỏ được. Thế rồi, anh mấy bỏ được thì tôi không biết được bỏ được. Ây kìa, nếu không biết gì đâu là hả, mấy bỏ được bỏ được. Nhưng mà bản thân cũng mà anh em có bị nhà đi đề rồi, mình cứ đề mà chẳng.
no admission to enter to enter the nation. The new family is only a family for a period. We never do a new period in China. The children are a family and a new family in China. Who are the last day that I have to learn? Who are the last day of the time that I have to be in China? The other one, only a week ago. Oh yeah, this is not a Buddhism, this is a tradition. ဒါဘုရားကတော့မဟုတ်ပါဘူးလို့မင်းတဲ့ဒါ tradition ခေါ်တယ်။ဒီကဘာမျိုးတော့ကြည်လေတယ်။အဲ့ဒီမှာခိုင်းလို့တဲ့လူကဝင်ပြီးတော့အမျိုးသမီးချမိန်နေတဲ့အစင်မကြီးလို့ပါလို့မင်းအဲ့ဒါမပြောနဲ့လို့သူတို့စီမှာချမိန်ကောင်းပေါင်းနေတာ။ဘာမှပြင်းနဲ့ယူဆခြင်းမတူဘူးလို့အဲ့ဒါမပြောနဲ့။အမောင်းနဲ့ဆိုတကယ်ဟုတ်တာနော်။ ဘုရားကဒီဝန်သွားတဲ့အခါကျတော့အမျိုးသမီးချမိန်ပဲဝတ်တာဖြစ်တယ်။သမားလည်းမတူဘူးလေ။အဲ့တော့ဒါကြောင့်မလို့ဘုရားဝိဇ္ဇာ အဲ့ဒါကိုမတည့်ရဘူးကဲအမျိုးသမီးအားလုံးမတည့်ရတာလည်းမိုးရွင့်ပြမှာတော့ဘာတော့ဒါလေးရှောက်ပြောတယ်ဒီမိုးကြီးကြက်တယ်မကြရင်ဒုက္ခမရောက်ဘူးနော်အဲ့ဒါ ဒီတိုင်းတိတ်တိတ်ရောက်ကြလို့ဝတ်ပြီးတက်သွားတာဘာဖြစ်ဘာမှမဖြစ်ဘာမှမဖြစ်တော့ချက်ခွဲတာပေါ့။တန်မျိုးတွေရှိတတ်တယ်ပေါ့နော်။ချက်တယ်လို့ဒီကအမှန်ကန်လို့ရမှာလေ။မရနိုင်ဘူး။အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီတို့ကိစ္စတွေကချက်တိရှင်းတယ်။အရုပ်နိုင်ငံတွေမှာလည်းချက်တိရှင်းဆိုတာရှိတယ်။ကိုယ်နိုင်ငံမှာလည်းချက်တိရှင်းရှိတယ်။ဒါတို့ရဲ့ချက်တိရှင်းတယ်။ဘုရားဗတာနဲ့ဆိုင်ဘူး။
mẹ lúc này thì ra đây, tao có thể ra đây của lọc tâm bố chi để lọc như chi để sợ tì được của ta. Tâm bố chi để lọc được của bố biết được tâm bố chi để đối hệ như vậy. Thì ra ta là nào tì đáng bố được. Và cũng được tâm nào chi nhau mà nó nhí bản để sử dụng. Thì bố bỏ nó lại tham mẹ sử dụng chi. Thì lúc mà xa lại được một tố bố bị được khăn ngay nhé nhé. Thì sao bố chi mà lại ဒါကတော့မှာလေအခွင့်အရေးတွေကလည်းပဲဂျင်ဒရေးရှင်းတွေ့ဂျင်ဒရေးရှင်းတစ်ခုကနေပြီးတော့မျိုးဆက်သစ်တွေကိုလက်ဆက်ခံပါစာပေသင်ကြားကြတဲ့ရှင်သာမဏေတွေရဟန္တာကတွေဘက်ကလည်းပဲသူရှင်းရှင်းသူရှင်းရှင်းဒီလိုလက်ဆက်ခံပြီးတော့စာပေတောင်းကိုထမ်းဆောင်သွားကြအဲ့ဒါလိုစာပေတောင်းကိုဆရာနဲ့တကာခုလိုလက်တွဲပြီးတော့ထမ်းဆောင်သွားခြင်းဖြစ်ဓမ္မနိုင်ငံရဲ့ပြည့်ရည်ဒီအချင်းလက်ဆောင်ပြရ
ကျောင်းဝတ်တရားချင်းတွင်တွင်ပြိတ္တာတို့သာဝေကျမ်းကသိဉ္စီဒီဓမ္မစာပေသိဉ္စီဆိုလို့ရှိရင်မင်္ဂလာနဲ့အမြင်နဲ့သင်္မိုလ်နဲ့တို့ရတယ်မင်္ဂလာနဲ့အမြင်နဲ့သင်္မတ်ကိုယ်ကလည်းကျိုးရှိမယ်ပါဝံကျင်ကလည်းကျိုးရှိမယ်အေးသာသနာတော်မှာဒီတရားတိတိဓာအောင်ကျိုးသာအထုတ်ခြင်းဟာပฏิပတ်တိကိုလည်းအားပေးရရောက်တယ်ပฏิဝေဒကိုလည်းအားပေးရရောက်အဲကြောင့်မို့သိဉ္စီဒီဓမ္မတကယ်အရေးပါ
ဒီလိုလူတာဖြစ်တဲ့ဆိုတာအားလုံးသဘောပေါက်ပြီးတော့အာသနာတော်တည်ကြပြမရဲ့အတွက်ကြိုးစားအားထုတ်နိုင်ရပါစေလို့မြည်။ ဘုရားအောင်လိုက်သံဃာဝါမြတ်စွာဘုရားအောင်လိုက်သံဃာကြပါစေသံဃာကြပါစေဘုရားအောင်လိုက်သံဃာကြပါစေဘုရားအောင်လိုက်သံဃာကြပါစေဣဒံဝါဣဒံဝါသံဃာကြပါစေသံဃာကြပါစေဣဒံဝါဣဒံဝါသံဃာကြပါစေဣဒံဝါဣဒံဝါသံဃာကြပါစေဣဒံဝါဣဒံဝါသံဃာကြပါစေဣဒံဝါဣဒံဝါသံဃာကြပါစေဣဒံဝါဣဒံဝါသံဃာကြပါစေဣဒံဝါဣဒံဝါသံဃာကြပါစေဣဒံဝါဣဒံဝါသံဃာကြပါစေဣဒံဝါဣဒံဝါသံဃာကြပါစေဣဒံဝ
Thank you.